What's up guys? Kamusta? Karon pa ka vlog. And it's 11:30 na sa gabi and ugma disperas nas Pasko, napakoy problem. Kanitanan all of that padung tira. Unsaon ako paghuman og dali? Watch this. So kani tanan padung diha in 5 4 3 2. So mana, so problem solved. We're traveling to Samis Day. See you later. Hey guys, nanami sa airport. And so far, mingaw ra ang airport. Dili kayo daghan og tao, tapos white traffic. Then magbuhat na lang mi sa mga boarding time. And siya may gigutom mga on sa daw. Tada! Thanks to Cinnabon. This katawa. Murag joke man siguro to. Sinabon ko no. Now we're amazing. Nine reflection. So nakapalit mo ko polarized or CPL. Time-lapse na ko over there. Ito na ko diya akong camera for 15 minutes pero 10 seconds ang iyang labas. So ayan ako. And welcome to Samis. It's 8:34, nagikan mig 5. Dili may magpasko. Actually, later Pasko na. What na lang dito ikaw? So Merry Christmas taga Cebu. Sabi kami na. So how's the trip yun? Lingaw, kay nag-download ko og salida which is wa ko na board during sa flight. So while waiting, mag-B-roll lang ako. So B-roll in Osamis Airport. Nana sila nanay o tatay. Wa na lang sa nag-B-roll. Di na lang ako ka-B-roll. Hoy, galang! Boy, bench mo! Bench, the English kid! Ito na mangyagi ang init. Nati, dito ni Wadi Adlaw. Okay, si Salulok dito among dog. Enjoy. Busy na kay mga tao, nagkaraoke na sa ubos and I need to finish this vlog kay para mo-appeal na po ko karaoke kay Christmas na kayo. So, ND filters. What are ND filters and nganong gamit nato sila? So essentially, pasensya na nagdukdok dito. So essentially, ND filters are sunglasses sa atong lens. For example na, mora na best explanation sa ND filters. Muhatan na sila shade. Nawag daw, balik. Tada. So, when shooting a video, it is different from shooting photos. Pag shooting mo sa video, you should double the frame rate. For example, shoot kag 24 frames per second. So, double the frame rate, you need a shutter speed of 50. Kay para kanang 50, muhatag nag smooth and cinematic motion, not lagi. Parang robotic. Murag like lain ba murag GT or lagi. Good example. Hari ka diri sa gawas. So ini adto nimo sa gawas, hayag kayo. And you need 24 frames per second and 50 shutter speed. If you maintain the 50 shutter speed, hayag kayo. So blown out kayo na imong na-shoot. So para ma-compensate ang kahayag, magbutang kag ND filters, then maka-adjust na nimo unsay ang kahayag. Na by stop man po na siya sa 2 stop, 4 stop, and so on. Mo na gamit sa ND filters. So let's move. Polarizer. So, ang gamit sa polarizer is to block reflection. Or if you're shooting cars, di ba makita man ang reflection sa cars, labinan sa iyang body. So magbutang kag polarizer sa imong lens para kung ganahan kag car nga limpyo, di siya makita imong reflection. Just adjust
circular gihapon ni siya, same gihapon ni siya sa ND filters. So mo na yung gamit. Pareha atong gibuhat na ko ganina sa time lapse sa sliding door. Imbes nga makita ang reflection sa mga tao sa luyo, dito ra dito sa katong sa gawas. Mo na yung gamit sa polarizer. Next is the akong tantangan, UV protector. Pwede ram sir di siya tantangan. Ang gamit sa UV protector sa protection sa imong lens. Then the last is FLD filters. This is just hatag colors. Hatag og dramatic colors sa imong film. Okay? Nag-breathless na sila diya sa ubos, nag-karaoke, nakadungog mo, di ba? So, that's it guys. Mora na akong ma-share. Akong nahibawan gamay. Kadungwa pa kapalit og filters, buy na. Nay barato, nay mahal. Mostly mas maayo mahal, ma-invest na lang mo mahal. Kay naay mga barato nga bati ang ihang quality. Okay? Then ana siya na yung ban nga kuyog subra. Then again, so okay. Thank you guys for watching. Bisag Pasko, and shout out din ni Rim Olivera for first comment sa YouTube. Sa Yukayus Kadlaon. Ludi, Idol, Merry Christmas. Salamat. And shout out po to Arn Marquez, akong manghod. Salamat not, ni comment kag first. So, okay. This is it. Dire lang ko kutob sa akong video. Let's end this vlog. And Merry Christmas guys. Enjoy your Christmas. Enjoy your kaun, tagay, unsa pa diya, pabuto, wine. Enjoy. Merry Christmas guys. And see you on my next video. Capiche? Hey guys, na ako'y nalimtan. Importante kayo na siya. In every ND filters day, naapoy diameter. Different diameters kay. Same sa imong lens, different diameters. For example, akong lens is 18 to 55 millimeters. So need ko filters nga 58 millimeter. So, para makasave ka kay lahi-lahi ba yan, naabayay 70 to 200, 300 millimeters, mas maayo, palit na lang kag pinakadako nga diameter sa filters. Tapos, you need to buy lang og step down rings or step up rings. Mauman siguro na yung term, di kay ko sure pero feel ko mao na yung term, nakaas na ko. Barato rin na siya compared sa kani. Maura na siya. So, balik mag-enjoy sa inyohang life. Kaya ako sad, mag-enjoy ko sa akong life editing kani nga vlog. Subscribe diay mo ani. Ani tadong subscribe. Please subscribe. Bisaya Vlogger. Support local content creators. Merry Christmas again. Bye-bye.